Court don grant Blessing CEO bail of 10 million. Tonto Dike follow give Blessing woto woto join wetin she dey face. My correct correct people dem, I bin don come out come give una the tori say Blessing CEO and her nyash dem dey cool for prison. My correct correct people dem, no be small thing o. Nothing wey good like make people dey mind their business. I remember how Blessing CEO carry this IVD Matthias and im late wife for head like gala. No be small thing o. Person wey don kpai, person wey family dem dey grieve. According by wetin I know, not even concern, you know, Blessing and the man. But let me not say wetin I know, I don't know, my correct correct people dem, because the way she carry am for head, many people come dey think say e be like say she dey see vision for the man, or she and the man dem don already start to dey run things. My correct correct people dem. Now the Matthias don pass hand o. People bin come out come advise her. I remember Anita Joseph come out come advise her. Nkechi Blessing come out come advise her. These are the Gbasgbos queens. For Gbasgbos queens like this to come out come give you advice, know say you don cross boundary. If quiet person dey give you advice, you go say, "Ah, you too fear. Ah, comot there, na im make dem dey use you." But Gbasgbos queens come out tell you say, "Babe, see, you don go far, you don cross line, babe." According to Anita Joseph, "Babe, calm down." In Anita Joseph's voice, "Babe, calm down. You want to go?" Na so Blessing come dey provoke. Una know say she kuku get pride. See when they come to arrest her, she don full, she wan burst. Too much pride. My correct correct people dem. I hear say her own bail term sef even harsh pass IVD own. She too get pride. And nothing gum body o, nothing gum body o, nothing gum body. If something gum body, make e prove himself now. Na now everything go prove. Eh? If connections dey, na now e go prove. If akpalakpala dey, na now e go prove. Because as e be so now, e don red. Court don give judgment. Ah, her bail term no be here. So make I read am for una. Blessing bail conditions. Biko Blessing needs two sureties, 10 million bond each. For each of the sureties, they must both present their statement of account. One of the sureties must have a land document registered with Lagos State government and within choice areas of Lagos, her passport, current utility bill from each of the sureties, affidavits. The two sureties must provide two passport photographs because she is known to be a jumping bail and not appearing in court. Her conditions are even more stiff than IVD's own. Blessing is yet to find two people who will stand in for her sureties for her. If Blessing is unable to provide this by Thursday, it means yawa don gas. She go spend Easter in Kirikiri. Wahala for those who are alive, but in great competition with the kpai. Over to una learned colleague o, una school fees no waste o. She was admitted to 10 million bail each with two sureties in like sum. Wetin this one mean? Is it that she herself, she go pay 10 million, then her two sureties too go also pay or bring something equivalent to 10 million? Make una explain am for me, abeg. I'm a bit confused here because everybody just dey shout say Blessing CEO, hey, where she wan go get 10 million, hey. Alright, so my correct correct people dem, no be small thing o. Even though e shele, according to the first explanation, say dem say make she bring two sureties wey go show properties worth 10 million each, e no still easy. E no still easy at all at all. You go just dey, person go just go find trouble there, drown come give you, wey go carry your property wey you suffer buy, go dey give as surety. My correct correct people dem, dem say she never find person o, of which I'm not surprised. Gistlover here don dey mocky mocky her. He say, "I miss Blessing, who is taking care of her rubber nyash in the cell like this? Make una do ble ble small small o. Daddy biko, watch till the end. Person wey say kpai body no go sleep well for gravy, her herself no go take eye see sleep." Alright, Gistlover don compose small video for am, come put one kind music. Make una watch. problem with Blessing CEO right from time is that she dey always claim who she no be. Na the problem be that. She's always claiming who she is not. Now see am now, 10 million now don hook o. E don hook like this. E don hook. Something wey be say you go just come kpa, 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 pay. But see am now, agbada don hook. 'Cause of fake life. Blessing CEO, landlady, this one, that one. It is well. Una see how person go just dey like this, they say trouble dey sleep, nyanga go wake am. Na wetin e dey find? Na wahala e dey find. Na wahala e dey find yo. My correct correct people dem, no be small thing o. Make we see comment section, make we see wetin country people dem dey talk about this very Matthias. The first person say, "Ble Ble is not wicked. She just lacked common sense and thought everything was cruise. I think she wasn't properly trained and equipped to do the job of a therapist. Sad for her." The second person say, "Her own was just too much. This will teach some people lesson. Use your platform for good, not causing nuisance. It's a soundtrack for me." The next person said they waited for her to do nyash first before arresting her. She still need to complete her medications, please. Justice for arrested nyash. Well, even Nollywood actress Tonto Dike don come give her two cents. Say she no feel any pity for Blessing CEO. Say all wetin she dey experience, say she bring am upon her own self. My correct correct people dem, no be small thing o. This Matthias, e be as e get yo. All right, make we see wetin Tonto Dike write. She say, "I hate to see people suffer even though they bring it upon themselves, but the lady needs to be dealt a lesson. I watch her berate a kpai woman. I watch her bring pain and sorrow to the kpai. I mean, anyone can support the husband as a support system, which many did privately, but to publicly insult, blame, and intrude on such a delicate and sensitive issue, she needs to feel their pain too. I feel no pity for her. Her nyash will be okay. After all, I do nyash too, and e no leak, no get problem. She did the kpai wrong, and that's on period. Hashtag justice for Bimbo and family." Yes, so na one thing I like about Tonto be that she no dey talk for side. She go talk am for your face. If you like, go and hug a transformer. E no concern her. My correct correct people dem, I say if gbasgbos queens like this, Tonto Dike, una know say she be gbasgbos queen, Anita Joseph dem, Nkechi Blessing, all these three women na gbasgbos queens. They fit come out say, "Ble, chill. Wetin you do no make sense. Know say you don really cross line." But Blessing still dey yarn dust, dey talk, dey talk, dey talk. She feel say she too much. Now, jungle don mature. All right, comment. First person say, "See who is talking." Second say, "You people don't know Tonto and you are saying she's like Blessing. Tonto only drags her own matters and issue. You will never see her in another person's business. So get your facts right." The third person say, "Money for bail plenty pass nyash." The last person here say, "There's no difference between Tonto Dike and Blessing. This is a case of pot calling kettle black." People wey dey talk say Tonto Dike and Blessing na the same thing, they no even know wetin dem dey talk. Tonto Dike, before she go come out like this, come dey fight, na for justice na im she dey fight for. She no fit just come out like that, come dey fight one kind yeye fight. Blessing, everything about her is clout. She ma she know say the fame wey she get today na clout na she take get am. So she always maintain it. If not, what is she known for? Abi na the lie lie therapist wey be say I no even sure say she even get one client, because I no know the person wey go go say na Blessing na e wan go make e go do am therapy. Person wey need therapy, you go go say make e go do you therapy. Na im be say na you be that person own. This one don teach her lesson, big lesson, big lesson, no be small.